Fraksi media korte dumphang suri kardom pajiglo kardom pini jesemet pet chophanang kok mate nilitum cheklo jonwang setame tarikri si sarkul komiti along association boromra tum mai meeting do ponmo lasi pini abang ke nilitum mai hen pen separai polam thela hello Ladakh Dongka Mukam Revenue Circle under Tutel SGB Bang Farugat Homra Bang Thongkara Henido Moja Sirkep do Homosti along Tinstamia Moja Busondo Nilitum si La Moja Sirkep Bang Sitamia Nilitum Pini Separai Polam Thela Hello Afrangsi ke Ilitum Chorunangji Non Kachari Ponbom Tim Karbi Anglong Autonomous Council Akehai Dr. Tuliram Ronghang Alang Likachari Mesena Jok Ini tum Sorkari Gambora tum Ajuding Kluipa Kemang Chun Ya Ason Sitame Pinang Am Nagapi Chun Pi Sini tum Chet Hekton Long Athe Ladak Ini tum Non Dobom Aisuisona Hem Sitame Alang Lisi Nangkim Pirang Lo Along le pengkedang lok alang lisi nang bori pilo nang pilo itu boromra sorkari boromra pananga singhon la pen ladak nilitum ladak dongka mukama sarkul pugalilo sarkul hido dipu poloni la pengke seloni la pen dongka mukam la sarkul fli asrokari gambura phai nilitum sorkari gambura bang pharu sirkepra bang flikera hini nilitum do la all Karbi Anglong pen lo sini tum Central Committee along setame executive along ceperai pon lo kewangji MLA election abang ke tum Sorkari Gambura arpua tengpen kam ceklem num pamen nangji lapen Sorkar along si tum piniani sitame Sorkar dum si tum phaning hon ponbom si Sorkar along bangke Sorkar pen parti ke lake penangso atenglo la sela so along ilitum lam ki chopachoy dun pen kachuning riason itu a memorandum ason do ansitame ison peneson isi penisi akemang stamil tum chundunji la se la bang pharo sirkep ra bang flikera hini asrogar gambura sitame tum separa teng polote ruling along silitum siturun bom kedamtang banon klembom kedambom tala sonlo purthimia kemang along le phelang along sitame nil tum borgang bora tum bipram ki pipeng gadang lok along le aporiman peng gadang lok aduya hoy long le phelang sitame ni tum cerai kom dun ya phan ke ni tum ninga klong pen sorkar yang bora tum cerap situ dun pame las e phrang ke wangi lang sitame ni tum un an ke karbiang long along le ke jogwan ji phan ni tum cerap situ dun pame ji si ini tumta sorkar yang berat tum cipulo tim Karbiang long sini tum durun bom lapian tim Karbiang long stami tum panang hok pon bom lapian ini tum akemang ason doan sitami ngupen ini pulo eston nang pacun bom lo si nang pacun dia pan sini tum tuwar solang ding sido ani bangta si parti ke penido penabawela sona sorkar ta dota hai ini ke BJP mana pendap Kongres mana pendap di kaplega parti lo mana sita rolling along sele tum sorkar yang berat tum ke un an cerap situ dun pen jakong orang ordun nanji pen cerap situ dun wek nai sinilin pen lam the bang pen presiden secretary tum kendang ning jelo sinilin pen la an si pajit ko lo alam the kala lo ni tum West Karbi Anglong mate Dongka Circle Committee SGP tum sorkari gambra tum je kedamtang sorkar ruling government tum akama jam sabe diltum cerah bomlo ason si diltum cerap cetu tum pen si akam ta chun bomlo lapen non ke wangi lang same diltum kedua akam kedua sai same ba ke bang bom MLA election lo same diltum kedua sorkari gamra mate SGB ser kote tum same diltum mai lo pen ciprai
pet pensi nitum cerai polo je kewang je MLA election no sabe nitum cerap cetu dun popusi nitum dak ceparai polo asi piposi ini tum cerai tunong kopa ba ala swasa yang dengnom cerap nong koma palam de bangala lo je ini tum abai nong same la so abai nong same ini tum ruling government masih mate cari pon bom BJP party tum si itu tum pada bai nong tanam pe bat pon bom lo la so teng pasi ini tum non ke bang ji same ini tum abai nong bang nang pe bat pon ji pasi ini tum ta CM sarang lo same ning te pon lo asi so ning te pen na pen ini tum la so along same kam jam same mate asayang deng ka cerang bom lo asi ke bang ji am akam amu same ini tum cerap bom popusi ini abi pen ni yak circle committee office SDB circle committee office thengo pensi cerai pon koilo Semet pendak niritum sorkari gambra sai hem mate dongka mukam circle committee ahin pen nilitum la press list mate la reporter korti tumphan nilitum kacu papon alam tegel pohilo lang tum phanta nilitum kacu papen alam tum kiwang pot alam tum phanta la reporter korti tum phanta suri kadom piglo ahol tema nilitum Karbi Anglong Autonomous Council kopia government sekasari bo mahal bangsa government nong sin tum la sarkari gambra watum anke government authority ari deng sin tum dun lo lasipini ladak non sari pon bom lake ahol utma Bharatiya Janata Party mate BJP ladak Karbi Anglong ke tim Karbi Anglong sar tuliram ronghang CM alang lisi japon bom lo Kasi bangso kijalong sitame nirtum sorkari gambra tum sitame angdeng tin sorkar long claim sitame nirtum cerap cetu dun bob lapen kiwangjian alang a program do sitame pini nirtum kacerap cetu dun dia phan pini bangso a hemar lu mate nirtum mailo bastame chuparai pon lo dak dongkam kam circle committee pen lasi don marle tum ilitum Sorkar long pasi tum bainong posita me ke long dun ke do lo jarsobet posta tum tuliram sar dangka khon pen ke damtang Bharat Roxy pen non suri plian thape bat pon lo pen aprang ke wang jilang posita me iltuma bainong bang iltuma sensor nang hon pon ji si iltum ning chi the bainong ta pe bat pon pok phanta iltum ning chi the pon lo lasi kadok we akam posita me ke wang jiana program sta tum la sorkar pen ke klem pon an ke tum particular ke pin pen sarkar phan kachirap de phan sinil tum pinya me pen che deng pon eglo kardo